Nho, novidadi pa nho. Novidadi? Mo el dipos di anu na kel koli, ata Cabo Verde, ah? Não, ata Cabo Verde. Direto Cabo Verde, viaji sta kunpradu, ah? Es anu bo ki manda sin. Manhan, 5 ora na aeroportu, N ten ki sta la pa faze nha check-in. 5 ora? Sim, mo. Não, moço. 5 ora, 5 ora, 5 ora não, moço. Mo. Ma bo, bo, ku, ku, ku companhia ku ata ba Cabo Verde? Kel ki podia ser nos companhia, kel ki ta agrada-nu midjor, nos, nos kirida TCV, mo. TC, TC, TCV? Mo, kuma, ku pui riba, mo. TCV bo ta la un dia antis. Mo, es sta so rápidu asi? Mo, es mi sta atrasadu la ki ki N ka sai oxi. E, abo nton pamodi ki N ten ki ba di antis? E, TCV atrasadu, oi, e ka ta txiga na ora, e ka ta fla ki ora ki bu bai, e ka ta da kumida, e ka ta da ko deta, abo ta txiga li inda pa spera, inda inda ta da kusi tra otu bilheti po bai. Nhu ten razon, nhu. Pra já N tava para nha kusa, N ta bai aeroportu gosi li. Pamodi N ka sabe ora sertu, é midjor N sta la, memu ki N bai antis N sabe ma N ta sta la. Sin, pamodi es es ka ten konta ki da algen. No, por akazu bu ten razon nes aspektu li, ma é un kuza tanbe ki meste djobe, a. Ma, sin, ma prubléma sta la go. Ma, TSV, bu sabe, ami N ta ntende ma nos nu debe da más suporti pa es, a, nos emigranti, nu debe da más suporti pa es, pamodi é un enpreza di nos. I un kuza go, si TSV kai, Prubléma más inda pa Kabu Verdi, bu sta persebe? Pamodi ô é kantu algen ki ta perde trabadju, ô é kantu ki dja perde pamodi kedas di TCV, odja kantu ki ta perde si TCV kai di un bes. Nu ten ki da suporti pa TCV, má es tanbe es ten ki poi un dirijenti, má dirijenti ku kabésa ki ta poi kel kuza na linha, pamodi si ka si, Kabu Verdi ta perde txeu kilienti. Ta perde sin, kumpadri. Ba ta percebe, kumpadri. Ta perde, no, ya perde ya mami sima mi ku ko ku txase ven ka ta bai. No, ma kumpadri, ka nu ser radical tambe pa nu fla ma nu ka ta bai kosas pamodi Verdade é pa nos fla. povu ki sta la, kumpadri. Verdade pa es ka ta tra verdade fora pa es mostra o es ta ben di avion o es ta dispidi funcionário ki sta la dentu. Un é sertu. Abo imajina si dispidida tudu funcionário di TSV ki Kalamidadi pa Kabu Verdi. Nau, kunpanha, nhu ka ta intende. Kabu Verdi ten txeu jovens ki ta imigra, ta ben studa, ta tene bon skolaridadi, ta ba Kabu Verdi, ka ta atxa inpregu komu deve ser pamodi na TICV sta so mesmus kuruptus la dentu. Nau, pra já fladu ma es poba un adia li, un ka se un nomi di un omi, un ka se di undi. Ki poi la pa frenti TCV, acho ki torna sai e dispidi si kabesa pamodi fladu ma gaju fika ta viaji mas ki pasajeru. E dja indjibo isu. Ami nka intende. E dja indjibo isu. Na e viaji pa el, pa si mudjer, pa si fidju, pa si pa si sogra e modi ki nu ta fazi na kel pais la ka ten kondisons. Fladu ma avion ta lebal so el dentu di avion, avion ta panhal li ta lebal la. E kunpanha mo nu ta fasi. E so kombustivel pa gasta dipos ken ki ta paga go? Fla go ken ki ta paga? E nos. Koitadu di kabuverdianu nho. Koitadu di imigrantis. Koitadu di kabuverdianu ki ta paga tudu dispeza di nos país, tudu prublema ki país ta faze dentu kel Kabu Verdi la ta ba tradu na povu. Ami se pa mi governu ten ki toma atitudi, o bende avion o dispidi empregadus, poi novus jovens ku mais mentalidadi. É nisisáriu, pô, N ta kridita ma Kabu Verdi tene joven ki pode leba Kabu Verdi pa frenti, ma é nisisáriu kridita na nos país e é nisisáriu Djobe undi ki sta eradu pa tra. Pamodi kuzê? Es ta panha rapaz di ses partidu, kel-li, kel-la, pa es poi na kargu inpurtanti, sen si kel algen ten kel konpiténsia pa izerse kel funson. Isu é inadmisível! Isu komu é pusível? É verdadi, tens razon. Má nu para pa li pamodi kadia inda tene txeu spasu. Kadia ten txeu spasu.